Байтақ жасылдар партиясы Эстонияның жасылдар партиясымен өзара ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойды. Келісім еуропалық әріптестермен онлайн форматта өтті. Қос партия құжат аясында ғылым, білім және экология саласында тәжірибе алмасуды көздеп отыр. Іс-шара барысында байтақтықтар сайлауалды тұғырнамасын таныстырып, Қазақстанда өтетін науқанның маңыздылығына тоқталды. Қазір партияның үгіт-насихат жұмыстары аймақтарда кестеге сай жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күнге дейін сайлаушылармен 3500-нан астам кездесу өткізіліпті. Біздің олардың көп нәрсе үйренуіміз керек. Сондықтан тәжірибе алмасу бағытында бар нәрсені дамыған елдегіні елімізге пайдалануымыз керек. Сол үшін біз міне өзіміздің шетелдік Жасылдар партиясымен меморандум отырып жатырмыз.